Mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kami karing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mung Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing bunga ning masampat ning atyan mu, o malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasnan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na naman Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing kambilan mu kami, kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Nobena panalangin karing miyangu bie. Pamuklat a antifona, i Jesus ngana, Aku ing pangasubling mie at ing bie. Ninumang mabibie at maniwala kanaku, e ya mate kapilanman. At ninumang mete at sinalpantaya kanaku, pasublian keng mie king tauling aldo. King mitmung kasalpantayanan king Ginung Jesus, karin tamu panalig ing kekatang dapat kasalpantayanan, a king ding minunang memun kekatamu, pasublian nong mie ning Ginu. Panalangin aldo-aldo para karing meyangu bie. O Ibpa ming miglalang, pigkalub mu kekami ngan lelangan mu ing yubu ning mabibie, ban idake mu ing kekang tula. Anti ning tatamasan mi iting ligaya, kekami no manggaganakan ding minuna na kekami, a king uli ning lasa't kamatayan ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, simbut na ing kamatayan, at petad na ing keyalang kapanayan, sumagid na niting bie keti king yatu. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan mi la at panalangin ding anggang pakamalan ming meyangu na bie, lalu na detang e pa miras king kaganapan ning ligaya, at lubus a katahimikan a king uli ning kasalanan da, panyawad mi lang pakalulu. Mananu na sanang iting pamagnobena mi, pamanyap at mayap at pamagsakripisyu, matanggap la antimong dalise ain para king pangakabus ding kekeng meyangu bie. O Dios ning pakalulu, Lingusan mu sana retang kaladuang magdusa, detang e mekasisi inyang mabie la pa karing kakulangan da. Panigapu mi keka ing tanggapan mu sanang mitmung kapatawaran at alang anggang kapayapan, ipagkalub mu na sa karela, Ginu. At ikayu, banal a santos at santas ning banua, ipanalangin yu kami ikeng makipagkalpa keti king yatu, balu ming malapit ko king Ibpa, at atyu na kayu kaya. Kasaupan ipagkalub yu sa karing malukang kaladua, ban kapasnawan kamtan da. Ding pamisamak ding anggang santos, ya sanang maging santungan ning maglayag a iglesia, angga king dasnan mi ya ing alang anggang karinan ning banua, kapurian at kaligayan keka, o Ibpa, kambe ning Banal a Espiritu, at kagum na mu naman ning Ginu ming Jesucristong minyubli king bie alang kapupusan, manggaman king alang angga. Amen. Kayaduanan pakalulu karing meyangu na bie. Dakal a pang mangailangan karing panalangin tamu't daun. Kaniting novena, iduang tala ring kekatang panalangin king pakalulu ning Ginu. Karing balang kayaduanan nga tamung manalangin, Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang miyembru ning pamilya ming minuna na, ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi, at ding meging dake ning bie mi, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang sinaup at pikautangan ming lub a mete na, ding meging talaturu mi, patnube, inspirasyun king bie, at lalu na retang migdaun king bie para kekami, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang menimuna kekami, detang miyukit king kasalukuyan mi at paintungulan mi, ding menimuna kekami king Santa Iglesia o king gobyernu, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang biktima ning keyalan hustisya at karahasan, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing meyangu na bie, uli ning makabang sakit, kapalyarian king aksidente at miyayaliwang kalamidad, lalu na ring meging biktima na ning Pinatubo at lahar, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang mete uli ning kasakiman ning tau, detang pete ra mismu ring kalupang tau, detang inabusu ro katawan at droga, ding anak a e man bitasang mibait uli ning aborsyon, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing mete e man mebalu, ding mewala a panintunan da pa dapot mete na, detang kaladuang luyung-luyung a alang kapaindatunan, detang migpatiwakal, at detang mete a e menakit ulaga king bie ra, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang ala nang makaganaka karela, at kaniting penandit king katahimikan, panalangin na la ring buri tamung ipanalangin. Panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Nobena king kanam a Domingo. Ing kapayapan ampon ing lugud kambe na ning kasalpantayanan a ipagkalub na ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo mantabe kekayu ngan. Amen. Dapat ning kapanisyan. Ginu kung Dios at Ibpa, sisisyan ku at pagbitkilan king mabilug kung pusu ing pamikasala ku keka. Uling ikang Dios ku at kayapan a alang angga. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, tatantu kung matibe e na miyuman mikasala king saup ning mal mung grasya. At isakwil ku ing dalan a makauli king kasalanan, yaduan ku naman ing kapatawaran mu king sablang kasalanan ku, pati na ing mal a grasya mu, king pamaniuyu at pamalsinta keka kabang bie ku. Amen. Kapatad, makiramdam tamu king amanu ning Ginu, ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Uli nita, paganaka ku keka ing papanatilian mung milalablab itang kalam a pigkalub ning Dios keka, kanitang timpak ku la king buntuk mu ring gamat ku. Ing pigkalub ning Dios kekatamu, e ya espiritu ning kaduagan, nune espiritu ne ning kayupayan, lugud, at pamamigil king sarili. Inya e mu sukat pikakarine ing munye patutu king Ginu, ni e mu sana pikakarine ngening aku makasukul ku alang-alang kaya. Bagkus kambe ku, gampanan mu ing dake mu king kasakitan alang-alang king mayap a balita, manalig king sikanan a pagkalub ning Dios. Liniktas na katamu at inaus na katamu king pamibie-bie banal, e pauli ning nanumang sariling dapat tamu, nune pauli ning sarili nang paksa at grasya. Pigkalub na kekatamu iting grasya king kapamilatan nang Kristo Jesus, kanita pang bayu migmula ing panaun. Dapot ngeni, milantad na king panyatang nang Kristo Jesus, a kekatamung talapagligtas. Sinintang na ing kamatayan, at lintad na king masala ing bie, at keyalan kamatayan king kapamilatan ning mayap a balita. At aku, mitulduan kung talapagbandu, apostol, at talaturu na niting mayap a balita. At iti ing sangkan, inya daralanan ku ing anti kaniting panibayung kasakitan keni. Makanyan man, iti e ku pikakarine, uling balu ku nung ninu ing panaligan ku. Panualan kung matibe king agyu nang ingatan ing sablang pigkatiwala na kanaku, angga king aldo ita. Tuntunan kung miyamasamas king mayap a doktrina nang tiru ku keka, at ya ing gawan mung uliran king pamanatili mu king kasalpantayanan at lugud a kimtan tamu king pangayagum ta kang Kristo Jesus. Mipagkatiwalan kang mingat king metung a bage, tutung mal, ingatan mu sana iti king kapamilatan ning saup ning Banal a Espiritu a makasaut kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panalangin. Pupurian at parangalan da ka, sasamban at pasalamatan da ka, Ginu at Dios mi, Ibpa ming malugud at maganaka, uli ring mangaragul a bage a depatan mu kekami, lalu king kalam ning kasalpantayanan a tinggap mi antimong regalu. Lima nang dalan a banua ing milabas, ipanalangin mi la ring pari. Ginung Jesucristo, alang anggang matas a pari, dinaun me ing sarili mu king Ibpa, king altar ning krus, at king kapamilatan ning pamitubud mu king Banal a Espiritu, dininan meng dake ing balen a pari mu king makaligtas mung sakripisyu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi para king pangabanal ding pari mi. Pagkalam mu karing sablang miordinan king kasuyuan antimong pari, ing lalu la sanang pane maging kawangis mu, o Dibinung Maestro. Ipanaral de sana ing mayap a balita, kambe ning malinis a pusu at masalang konsensya. Maging pastul la sana agpang king pusu mu, metung mu pusu at kaisipan king pamanyuyu keka at king banal a kapulungan, at maslag a alimbawa ning metung a banal, simpli at matulang bie. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Virgen Maria, ing indu mu at indu mi naman, ilapit mu la ngan ding pari at ding kawan a mipagkatiwala king pamaglingap da king kaganapan ning alang anggang bie. Nu ka mabibie ampon magari kambe ning Ibpa, ampon ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Litanya. Santo Cristo del Perdon y Caridad. Pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin mu kami. Panalangin. Mananu na sana ing Dios Ibpa, kambe ning Anak, at ning Banal a Espiritu, a pepakit makanyan a karagul a pakalulu, mipuri at miparangalan ya mangga man king alang angga. Amen. Malan a kapatad, ing Ginu tamung Jesucristo, dakal ya pamaglakbe keng kabanan ning kayang bie. King kasuyuan na, mekikit ya karing tau, mekiramdam, menaral karela, at sinupan na lang makakilala king lugud na ning Ibpa para karela. Pane yang maglakbe kayabe ra. Kareting daratang aldo, ing Santo Papa Francisco, kukumbira na katamu ngan king ausan dang Synod on Synodality. Agkat na katamu ngan, pari at laiko, na mikit at makiramdam king balang metung kekatamu. Ing Synod o Sinodo, metung yang konsehu ning banal a kapulungan, nung nukarin ding obispu abe-abe da lang desisyunan ding maulagang bage king pisamban. Dapot iting Synod on Synodality, metung yang makapasubaling sinodo, pauli na ning ing Santo Papa, buri na king makiagum ya ing mabilug a banal a kapulungan, ibat king obispo, angga na king tauling bininyagan, Katoliko ya man o ali. Makibat kaniting kayausan, ing arkidiosesis tamu, manibat king ka-17 ning Oktubre, angga na king tauli nang paruminggu ning Pebrero banuang 2022, agkatan na katamung maglakbe abe-abe king atlung dake ning kekatamung Synod on Synodality, na ausan tamung makiramdam. Makiramdam ya ing arkidiosesis tamu, nung nukarin itamu antimong metung balayan ning Dios, gamitan tala ring kagiwan tamu king miyayaliwang kararaptanan. Ing mumunang dapat a gawan, miyaslagan, alben la ring video a gewa da ring kekatamung piling grupu a makapatungkul king konseptu na ning synodality. Mipasiknangan, ing kaduang dapat, pamituki-tuki re ring grupung mipapagsalita karing parokya, eskwela, aguman, at aliwa pang institusyun, nung nukarin ding volunteers or stewards, panimunan de ing pamilibayan amanu o consultation para kekatamu ngan. Kaniting kaduang dake, miyabe ya naman ing pamangawa king metung a Facebook show ning arkidiosesis. Nung nukarin, makipagsalita at makiramdam ku kekayu, kabang migugunam tamu ngan. Katataulian, kaniting tauling dapat, makiagum, kukumbiran mi la ngan ding visual at music artist, ban midake karing talentu ra, dikil king pamanintindi ra king synodality. Rening kekatamung programa, malyari lang miyakit king kekatamung Archdiocesan website kareng daratang a aldo. Kaluguran kung kapatad, kukumbiran da kayu ngan na makiagum, pari at diakono, relihyoso at relihyosa, ating katungkulan king parokya o laiko, kayanakan man o makatua, misasane king kasalpantayanan Katoliko o ali. Ing mabilug a Arkidiosesis ning San Fernando, makiramdam ya karing balang metung kekatamu. Abe-abe, agnan-agnan, alang malalakwan king banal a kapulungan. Mananu na sanang iting pamaglakbe tamu, mangapnu yang grasya, kambe ring pamikatagun mibait, ibat king pamikit, pamakiramdam, at pamanalastas king kapamilatan na ning pamanantabe ning Banal a Espiritu. Makatalakad kami arapan mu, O Banal a Espiritu, abe-abe makatipun king lagyu mu. Ika mung bukud talataid mi. Abayan mu kami, mamale ka karing pusu mi. Amen. Iti pu ing kekayung malukang talasuyu, Florentino G. Lavarias. Ing kanam a banua ning pamagsadya tamu para king 500 years of Christianity keti bansa tamu, mitalaga ya bilang Year of the Clergy and Consecrated Persons. Iti metung yang imbitasyun para akit tayang pasibayu ing kekatang pangadisipulu at misyun king kekatang komunidad Kristianu. Metung yang masanting a pamikatagun para maging tune tamung balayan a talatuki at mituburan king kekatamung archdiocese. Ing tema tamu, Renewed Servant Leaders for the New Evangelization, metung yang panagkat para kareng leaders ning pisamban, kleriko la man o laiko, para misasanmetung tamu king kabanalan king metung a katawan nang Kristo. King kekatamung kultura, ding kaparian at ding konsagradang tau, maragul lang instrumentu ning kabanalan at parasan da ring laiko para maging balayan a mituburan. Aliwa-aliwa lang aktibidades ding merapat anyang 2018 para mibayu yang pasibayu ing pamisip, pamipahulaga, pamanugali, at pamibebie da ring kekatang kaparian at konsagradang tau. Sabi da pin, Renewed Clergy for a Renewed Church. King ehemplu ning mayap a pastul, meyaus la para maging servant leaders na magmalasakit lalu na kareng mitatauli, malalakwan, at mangalati. Ing pekalarawan a mepili para king banuang iti, apin ing pamanos bitis nang Jesus kareng kayang apostoles. Ing implikasyun na niti atlu la. Mumuna, ing lugud at pamikisanmetung nang Jesus king Ibpa, apin ing menulak keya para misopan la ding taung makasalanan at mangailangan. Makanyan ya naman ing motibasyun na dapat atyu kareng kekatang pusu, ing lugud at pamikisanmetung tamu king Ginu. Maulaga at mumuna yang dili iti para makapagmalasakit at makasaup tamu naman kareng kapara tamung tau, lalu na para king misyun tamu para mipabanalan ya ing yatung pigagalon tamu. Kadua, ing pamanalakad nang Jesus para magsilbi kareng apostoles, metung yang imbitasyun na magserbisyung ating kapakumbaban. Gawan ing agyung gawan para misopan la deng tupang mipagkatiwala kekatamu. Makanyan mu naman ing manalakaran para mamie sala king kayapan, katutuan at kabanalan, libutad ning yatung dakal a maralumdum a dalaranan. Katlu, ing pamanos bitis nang Jesus kareng apostoles, metung yang imbitasyun para itamu mu naman mabiasa tamung mipapanos bitis. Buri nang sabian, misopan-sopan aliwa mu king kabanalan, nune pati na para king ikasaplala ning yatung kekatang tuknangan. Ngening aldo iti, pangadi, sopan, at antabayanan tala ding kekatang pastul pisamban at ding konsagradang tau, para maging tune lang servants to the servants of the gospel, maging tune lang alipan para kareng alipan ning ebanghelyu. At sana king karelang mapagpakumbabang pamagserbisyu king balayan ning Dios, king karelang kabanalan at king malasakit da kareng mas mangailangan, maging inspirasyun la kareng aliwang tau para makiabe king misyun ning pisamban tamu. Abe-abe, agnan-agnan, mipapanantabe, maging balayan tamung talatuki at mituburan. Karing kekatamung panalangin, ding magsadyang tanggap king sakramento na ning matrimonyo. Mr. Jomar Alfonso, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Karen Mendoza, a manuknangan Santa Cruz, Lubao, Pampanga, makatakdang kasal keng November 27, 2021, a maganap king Holy Cross Parish, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Mr. John Ivan Hernandez, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss Ann DJ Rose Vine Tapnio, a manuknangan De La Paz Norte, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal keng November 28, 2021, a maganap keng Santo Cristo del Perdon Parish, Villa Julita Subdivision, Barangay Saguin, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing kekatamung misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Dumacali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Mr. and Mrs. Renato David, Remigio Soto, Eduardo and Frida Gomez, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcely Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyo, Mr. and Mrs. Edgar Manlapas, Mr. Romeo Matic, Andres Casimiro, Celine Siron, Aris Santiago, Sambilay and Garcia family, Joselito David, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Romalind and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Miss Ria Cruz, Maria Norin Mendoza, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Mr. Eddie Balingit, Rene and Ann Crisanti Palo, Alicia Samia, Jethro Gintu, Digna Sambilay, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo dang kebaitan para king second birthday nang Adonis Errol Paras, king 48th birthday nang Abigail Henson, at king birthday nang Monet Hoben. Para king quick recovery da ri Aldrey Louis Pineda, Francisca Lampa, Susan Pamintuan, Lorenzo Ongkad. Para king complete healing nang Angela Mangiliman at ding Bautista family. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Pio Santillan, para king 40 days nang Roberto Soriano at Severina, para king kaladua da di Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Roberto, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Adelaida, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Clarinda, Francisco, Teresita, Nicolasa, Moises, Nancy, Feliciano, Ursula, Emiliano, Raymundo, Luz, Benjamin, Augusto, Jose, Vicente, Jesus, Abelardo, Aurora, Ariel, Patrick, Nicomedes, Perla, Jose, Ines, Diosdado, Nenita, Amelito, Martina, Modesto Junior, Ernesto, Rustico, Roldan, Rita, Tomas, Regina, Albert, Pedro, Felipa, Rufina, Pedro, Corazon, Oscar, Glorieta, Honorio, Noralita, Alvin, Sergio, Josefina, Cesar, Irene, June, Edgar, Sebastian Senior, Rosalina, Carmelita, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Atyu tana pu ngeni king 30 Dominggu na ning karaniwan a panaun. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, atyu tana pu king ika-30 Domingo ning karaniwan a panaun. Ing kasalpantayanan tamu, e sapat a lalam at uyab na niti, e manakit masalese. Aduan ta king Ginu ing patawaran na katamu. Ginung Jesus, Anak nang David, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, sala ning yatu, bustan mung manakit keng pasibayu. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, ayasahan ming giya, pagkaluban mu keng malalam a kasalpantayanan a miligtas kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Mananu mung ing Dios ing sala, ipawi na ing dalumdum ning pamikasala, at katmuan na keng sala ning kasalpantayanan at lugud, tairan na kata sana papunta king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Kapurian keka, O Dios at Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, alang sikanan para king kayapan a magmula king kekang kasunduan, at alang pangakung panenayan a e na inaluk ning lugud mu. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan ming tanggap king kekang tipan, at ipagkalub mu kekami ing lugud tupad king kekang kautusan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, dalit kayung masaya para king Israel, ing pekamaragul dili karing bansa. Dalit kayu karing kanta ning kayarian. Linigtas na la ning Ginu ring memalen na. Kinabus na la ring sablang mitagan. Yuli ku lang ibat king morting labuad at tipunan ibat karing sikote ning yatu. Datang lang kayabe ra ding bulag at pile, ding mabuktut at ding malapit nang manganak. Muli lang anting metung a maragul a bansa. Kikiak lang datang ding taung kanakung pinili. Manalangin la kabang kaku lang tatarian. Tarian ku la karing sibul ning danum, karing patag a dalan, ban e la misakab. Uling anti kung tatang para king Israel at king Efraim, ya ing kanakung pangane. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Inyang binalik na kami ning Ginu karing Jerusalem, balamu maninap kami na mu. Sasagakgak kami at daralit king tula mi. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Kanita ngarang mengamanu ring bansang manakit. Ing depat ning Ginu karelang binang makapagmulala. Tune ping makapagmulala ing depat na para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Minawa ke sanang pasibayu, o Ginu, anting danum a babie ning uran, karing mangalanging ilug, detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Detang tatangis kabang daralan da ing bining tatanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang matas a saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa nang tau, at mitutulduan yang sumuyu king Dios para karela. Midadaun yang ain at sakripisyu para karing kasalanan. Anti na ning ya mismu, atin yang miyayaliwang kaynan. Malyari yang makirame karing alang balu at karing milisya king dalan. Pauli na ning ya mismu mayna ya. Kailangan ya naman midaun sakripisyu, e mu para karing kasalanan da ring tau, nune para karing kasalanan da ring tau mu naman, karing sarili nang kasalanan. Ing dangalan a maging matas a saserdote, e na malyaring kunan ning ninuman king sarili na namung kaburian. Ing Dios ya ing mamaus keya, antimo ing pangayaus nang Aaron. Makanyan mu naman, i Kristo e na binie king sarili na ing dangalan maging matas a saserdote. Nune tinggap na iti king Dios a sinabi na keya, "Ika ing kanakung Anak, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Sasabian na naman king aliwang dake ning kasulatan, "Maging saserdote ka kapilanman, agpang king pangasaserdote nang Melkisedek." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Jesucristong kekatamung Tagapagligtas, pinawinan na ing kamatayan at pigdala na katang bie kapamilatan ning keyang ebanghelyu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, karing aldo reta, pangalabas ning kasakitan a ita, king aldo dalumdum ya ing bulan, at pagkait na ing keya sala, at ding batuin manganabu la ibat banua, at mangatugun la ring upaya ning banua. Inyang palako ne Jerico i Jesus, kayabe da ra ring alagad na, ampon ding dakal a tau. Ating metung a lalaking bulag a milagyuan Bartimeo, ngana wari, anak nang Timeo, magpalimus ya king lele ning dalan. Inyang dimdam na king Jesus a tubu Nazaret ya ing lalabas, migmula yang kinulait masikan, "Jesus, anak nang David, malunus ka kanaku." Binawal de ring dakal at inutus dang manahimik ya. Dapot lalu nang siknangan ing kulait na, "Anak nang David, malunus ka kanaku." I Jesus, memandal ya king lakad na at sinabi na, "Ausan ye, palapitan ye keni." Inya inaus de ing bulag, "Tuknang na kang kukulait, talakad ka, payaus na ka," ngara kaya. Belugse ne ning bulag ing balabal na, mikaluksu yang tinalakad at linapit kang Jesus. Kitnan neng Jesus, "Nanu ing buri mung daptan ku keka?" "Raboni," nganang mekibat ning bulag, "buri ku manakit ku sang pasibayu." "Dale," nganang Jesus kaya, "mako na ka. Pauli ning kasalpantayanan mu, kinayap na ka." Kanita mu rin mesala ya panimanman at tikyan ne Jesus king dalan. Mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kinayap ka pauli ning kasalpantayanan mu, ngana ning Ginu king bulag a Bartimeo. Mesalese ka pauli mu. Ngana, e pauli ku. Mesalese ka pauli mu, e pauli ku. Kutang, pa-humble ya mu ing Ginu o tutu ing sasabian na? E wari, deng pung makatua, tiru da katamu king kababan. Kababan. Sasabian da ring matua, e tamu kanu sasarilinan ing bunga ning dapat a mayap. Kababan. Anya sat ning kai karing mapilan a eksena o sitwasyun, makanining malalyari. Number one, alimbawa, kaybat nang meulu ning pasyente, pasalamat la ring pamilya na king doktor. At iti naman nganang pa-humble makibat. Matapang ya ing pasyente, inya mabilis yang kinayap. O kaya naman, mamangan ka, manyaman ing kutsero nang dara. Sabian mu kaya iti, kaybat mung kinabsi. At nganang makibat, "Mitud ya mu king danup mu." Ikaw pa? Kasanting na pu ning umilya yu, Among. Yan ing sinabi mu king pari, kaybat nang migmisa. Nanu mung pakibat nang Among? Pa-humble ya, siyempre. Sabian na, "Biasa ka mung makiramdam. Biasa ka mung makiramdam." Kinayap ka, uli ning kasalpantayanan mu. Balu yu pu, ali ya magpa-humble mu ing Ginu. Tutu pin, kinayap ya i Bartimeo king uli na mismu. King uli na mismu. Makakayap talaga itang bilib sa sarili. Makakayap talaga itang bilib sa sarili. Sagli mu, aliwa ing bilib a kayabangnan. Aliwa itang amanuan ku. Aliwa itang bilib a kayabangnan, nune ing bilib a kasalpantayanan. E la pu parehu deta. E la parehu. Sinala ya pangatau i Bartimeo, bayu ya pa sinala mata. Sinala ya pangatau i Bartimeo, bayu ya pa sinala mata. Iti ing kasalpantayanan a makakayap, mekakayap kaya. Makananu iti? E wari, lawen taya pu i Bartimeo, lawen tamu ing sitwasyun na, ing kondisyun na, bulag ne dugu, pulubi ya pa ing taung ini. Bulag na, Pulubi pa. E ne manakit, e pa manakitan nung e de dinan. Tahimik ya mu king suluk na, makapalad karing baryang malilili kaya. Labas-labasan ya anting basurang alang silbi, makapampan ing pangatau na at ulaga. O yan ing bie na aldo-aldo, Bartimeo. Pane makanyan, bie malungkut, bie alang kwenta. Pero bigla-bigla, abating milyari, bigla-bigla, muna, e ne manyawad limus, nune manyawad yang lunus. E ne maglele, nune bisa yang makiabe king malilyari. E ne alang bulad a labas-labasan, nune mangulait yang mangapasikan nang kasikan, makapangaklak a kulait. Agyu na nang talakad a palundag, e ne mu magtibukbuk king suluk. Bigla-bigla, o ining milyari kang Bartimeo. Ing basurang tahimik, bigla yang meging taung mangulait. Ing pulubing mamasa, bigla yang migkusa. Ing bulag a mata, bigla neng ikit ing kayang pag-asa. Lalabas ya king banda na ining taung iti. Migising ya kaladua, migising ya pangatau, at kinimut ya. Aliwa ne king sadya. Bayu ne bayu, bayu ne pa binayung ning Apung Ginu. Bayu neng bayu, bayu ne pa binayu ning Apung Ginu. So you see, it all started from Him. Anya ing Apung Ginu, ustu ya sinabi na, aliwa yakung menulu keka, ika ing migpakayap king sarili mu. Nung lawan yu pu, binawal de i Bartimeo. Sinigi ya pang lalu. Binawal de. He, patugut na ka kian. Manahimik ka. Pero e tinuknang i Bartimeo. Itang dating-dating e bulad-bulad, kabira-bira, o ita na. The more na kinulait ya, e ya pepaisira karing mamawal at mamawat king nasa nang kamtan. Bisa yang sumulung kabilyan, nasa nang manakit aliwang bie. Penyabyanan de, patahimikan de, dapot lalu yang mengulait, ngana ning ebanghelyo tamu ngeni. Balu nang Bartimeo ing buri na. Pekilaban na ing sarili na. E ya pepaidaig karing sasalangsang kaya, atin yang bilib king sarili. Sinlag ya kasalpantayanan king buri at agyu nang gawan. Ngana pin, nung bisa kang sumulung, labanan mo ring bubulung. Nung bisa kang sumulung, labanan mo ring bubulung. Ing kasalpantayanan, aliwa mu ing pamanalig king Apung Ginu. Nune mu naman ing pamanalig king sarili mu. Pamanalig king kagiwan at sikanan a pigkalub ning Apung Ginu keka. E mu kakalingwan ita. Adwa ya kanu mata ing kasalpantayanan. Adwa ya. Ing metung, ya pin ing manakit king kayapan ning Dios. Ing kadua, ya pin ing manakit king kayapan mu anting tau. Uy, ita pu ing kasalpantayanan. Adwa ya mata. Manakit king kayapan ning Dios, matang manakit king mismung kayapan mu anting tau. Kailangan atyu la rin bayang mabuu ining kasalpantayanan. Tandanan tamu, ing taung ating bilib king sarili, ing ating kumpiyansa king lub na, sasabian na king keyang sarili, "E ku basura, matas ku ulaga. E ku para king bie mamasa, atin kung pag-asa. Ibat ku king Apung Ginu, agyu ku." Orian pu ring amanu na, sasabian na king lub na ning metung a taung bilib king sarili na at ating kumpiyansa king kayang sarili. Ing kumpiyansa king sarili, mabie ya potang sasabian mu, "Agyu mi ning Apung Ginu." Take note, ha? Take note of the word. Agyu mi. Adwa kayu. Agyu mi ning Apung Ginu. E mu sasabian, "Agyu ku." Ali, agyu mi ikeng ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, ing kumpiyansa at bilib king sarili, neng kai masusubuk ya. Neng kai ining bilib king sarili at kumpiyansa ngeni, dirimla ya at matatda ya. Ne? Uli na ring sitwasyun a malalyari, a neng kai e tamu asahan king kekatamung pamibie-bie. At iti pauli da retang sasalangsang, ne? At makasugat king kekatamung karanasan. Whether tau la, o sitwasyun la, kondisyun la, a minyakit keka, madalas mamatda ing kekang kumpiyansa. Nanu la reni? Ing milako obra. Example na reni, potang milako ka obra. Ay, dugo. O kaya, potang memuhunan ka, nang kai melugi ka. Keyalbugan ing sablang pibandian. Melahar ing sablang pibandian. Mesilab ing sablang pibandian. O kaya, ing dalagita, sinira ne ning sarili nang tata. Dening makanyan, ne? Ding memalen, a kelingwan ding mikwaltang politiko. Tuyu pansinan den. Detang mengalele at kelingwan da reng mikwaltang politiko. Aru, malapit na naman ing eleksyon. Kilala da na ko na naman kanyan. Ne po? Ing bansa a piyugsianan buluk a produktu ding banyagang mangomersyo. Ing magadwa nang banuang pandemya. Ing e mu pa maglual. Makawalang kumpiyansa. Ing korupsyun a daramdaman tamu, lalu na ngeni king telebisyun at radyu. Akakit at daramdaman tamu. O rin ring mamatda ketang kumpiyansa mu king kekasarili. Ilang mamatdang kumpiyansa deti. Ilang sasabi keka, ala kang silbi, metung kang pulubi. Ilang sasabing mababa ka uri, e ka meyari. Basura ka, tatakpan uling mamau, sasalikut uling makatakut. Kasanteng, potang antimo ing Ginu, ating bigla namung lunto at tangab pasibayu king matatdang kasalpantayanan. Makayawa ing sarili dang kumpiyansa. Makabuklat mata ing sikanan da, makapatuki ing kasalpantayanan da. Ding keyalbugan, ababawi pauli ning memalen a sinakoro karela. Ing atletang ating kanser, mig-champion king pamagbisikleta. Ing anak sa labas a megaral at migsikap at ngeni dakal a sariling kumpanya. Bartimeo la ngan deti ning modernong panaun. Ding mengulait at tinalakad king saup ning mitagan a kumpiyansa king sarili da. Itayid ya pin naman iti king kasalpantayanan king saup ning Apung Ginu, anu ko, kanawan ing kekang kamtan. Sulung, ume ka, ngana ning ebanghelyo, tukyan me ing tiwala mu king sarili mu at king Apung Ginu. At sabian mu, agyu mi iti ning Apung Ginu. Agyu mi iti ning Apung Ginu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, nilalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli da mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kang Jesus a pepasubli king panimanman ning bulag, ban kambe na akit tamu ing pamangailangan da ring kekatang kapatad. Nya tamung manalangin, Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la kekang mitmung kapanayan. Ulitan taya. Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la keka mitmung kapanayan. Ginu, lawan mu ring mata ning anak a mibuklat king bie. Lawan mu ring matang mitmung kapanaligan karing sasalpantaya king kekang paintungul, at katmuan mu king kekang sala, at nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mu ing saya ring matang biasang lugud. Lawan mu ring matang milako ningning, pauli ning sama, ding bigu, at nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mu ring malungkut dang mata, ring daralang kasakitan. Lawan mu ring mata rang alang bie, ding bulag, at nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mu ding mata ring ala nang pag-asang sinuku king bie. Lawan mu ing api karing mata ring manatiling magkapilit, at nga tamung manalangin. Ginu, ring mata ring sabla, makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mu ring matang makapiak karing kaparang tau. Lawan mu ring mata rang sasagese, iwa ring magpaldas para karing karelang pakamalan, at nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la kekang mitmung kapanayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la kekang mitmung kapanayan. Ngeni, aduan tamu ing saritang kapagnasan. Ginung Jesus, ibuklat mu ring mata ning kekang balayan, ding karelang gamat, ding karelang pusu, ban lawan de iting yatu king lugud a anti ing keka. O Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung isaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu reting ain a yampang mi, at bustan mung ing kekeng kasuyuan, pagdala na kang tula at ligaya. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing keka ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal ka, mayupayang Ginu, banal ya ing kekang lagyu, banal ya ing kekang kayarian, banua at labuad mipnu la king kekang ligaya. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Nuan ya, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Kapurian keka, kapurian keka, king matas a banua. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin ta mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu. ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Niyo ing Kordero ning Dios, niyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan ng Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios, penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tarian mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, idala mu king keyang kaganapan kilub ding pusu mi ing pamakinabang a pakisulungan mi kaniting sakramento. Mananu na sanang iting pamagmasusi mikabunga karing bie mi. Iti aduan mi king lagyu ning Ginung Jesus. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa, ban ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie, at ding kaladuang dinaun da ring parokyanus ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakyagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung Mayap a Pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la king karelang kamalian. Manalangin tamu, ban ding mayupayang Dios, tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Litanya. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Panalangin yu la. Banal a Anghel na ning Dios. Panalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Panalangin yu la. San Jose. Panalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Panalangin yu la. San Andres. Panalangin yu la. San Esteban. Panalangin yu la. Santa Ana. Panalangin yu la. Santa Gertrudes. Panalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Panalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Panalangin yu la. San Pedro Calungsod. Panalangin yu la. San Fernando. Panalangin yu la. Beato Pedro Calungsod. Panalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Panalangin yu la. Ikayung banal a babai at lalaki. Panalangin yu la. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dinan mu lang alang anggang kapaynawan, O Ginu. Ing alang anggang sala, sunod sa karela. Mipaynawan na la sa king kapayapan. Amen. Ding kaladua ding sablang meyangu na bie, at ding sablang minuna na kekatamu, paynawan na la sa king bie alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Magrasyang abak pu, Tongan. Mayap a abak pu.